Sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na dal·atamo jekon agitation ka·angachim uni bidingo an·ching knangna gita man·gen. An·chingni sorkari da·o an·chingni A·chik jatni demand-ko knachakjaha. Uamang da·o salgittam somairangko bi·dapenga. Jedakode iani bidingo chanchigen. Iano chanchia nanganira mai dongaha. Indita salonin chanchina gita man·a, agana gita man·a, uamang an·tangtangon golpoenbana tik ka·na gita man·a. Da·ona kingking an·chingniko somai bi·enga. Aro baita somai on·kuba an·ching A·chikrangara sorkarinara ia GHADC-o obosta ong·gipanara. Uni a·selo jeko da·al meeting ahachim, uni bidingo an·ching knangna gita man·gen. Aro maini a·selo uamang ong·angahachim ba maini a·selo uamang ra·chakna gita man·jachimkoba an·ching ianon talatako nikangskagen. Indiba nokningni video-kosa an·ching nikna gita man·jaha, indiba da·o a·palo jekon an·chingni dilgiparang jeko an·chingna parakatahachim, uko an·ching knangskagen, an·ching knangna. Na·songni chik a·bokonan ibana pa·tokjaha MDC-rangde. Kema ka·ebojok, indiba chinga aganchebojok. Indiba bisong singanengba chingaba chingni neng·nikanirangko aganjok. Maini a·selo chinga chong nokko uamangna talatjok. Indakani gisepo uamang an·chingko mol·mole deniachim. De, na·songni agangipa gimik kattako chinga knachaknenga. Chinga ia iming chingni MDC-rangnaba agangen, chingni dal·gipa political leader-rangnaba agangen. Nagamang chinga na·songna ka·donga gita dake positive ong·kale aganna sikengachim. Na·songni agangipa kattarangko chinga knachakna sikenga. Chingni leader-rangba knachakgenkon ingipako chingna aganachim. Nagamang bisongara chingchikon re·ake somoi bi·achim. Salgittamrangna chingna somoi inemang na·simangni dakgiparangko dontongatna man·genma ine aganachim. Uno chinga re·ake aganchaka, sir, na·songna salgittam somoi mai. 1 tarik February-ni na·songna chinga somoi on·baenga. 1 tarik February-ni na·song basako chingna aganchakgen ukon senge dongbaenga. Aganjok uamangna chinga. Indimangba ka·sapae chingko chingni dakako dontongnade aganpanabe. Dontongnade aganpanabe ukode man·chongmotjawa. Rakesh Newar-ko jensalo na·song chingna, oe galjok ia mandeko ine agangen, unosa chinga dontongna man·gen. Uni gimin, na·songna kan·dike aganatgenchim ong·ode, da·alni meeting, angaba on·titi ka·dong ka·dongde dakenga, indimangba inconclusive. Maina bisongba galjok ine aganna man·kujaenga. Ua galjok inosa an·chingde amjok ine aganna man·gen ripengrang ne. Uni gimin uamangnaba clear message-ko on·ataha. Uamangni jegalakoba chinga mande ra·baksan uamangni mol·molakoba agana. Na·songni mol·molakoba ma·sichaka. Indiba chingkoba ma·sichakbo. Na·songni mol·mol misiana chinga da·alo dontongatgenchim ong·ode, chinga chingni Isolna knachakgenok, chinga A·chik jatna knachakna sokgenok. Uni gimin chinga iako dontongnade man·chongmotjawa, man·chongmotjawa. Uni gimin, kattade iasan ong·aia, jegita bakroe golpogenchim ong·oba, conclusion, da·alni conclusion-de indaken ong·aia, uamang salgittamrangni gisepo, salgni salgittamni gisepo, an·chingna kobor on·pigen ine agania, indiba kobor on·na on·jatpat on·ode, an·chingde dakna nangako dakangkuaigen. Ia District Council-ko an·ching mija manchia gitan, ia anti gimikkode an·ching strike-ko ka·angkuaigen. Gongaiengkonba gimikan? An·ching dondongjawakonba? A·chik jat! A·chik a·song! Iakon mitelan. Aro ong·pangdrenge nokma, ichina ibo nangenkon. De da, GSU-ni president-ba on·tisa katta agana sikengena. Una binaba chol watenga. Mitela. Katta agana sikade ong·ja. Da·al demand ka·gipa iaba donga, list of demands ine agana. Da·si a·bachengo ino aganangon, aganprakon na·songna agananga. Da·alni kamde ong·jawa. Maina u·isoenga, pangnan dake dakronga government, chingni strike-ko ban ka·rongoba. Maibachi bisong pangnan ua ban ka·jok, strike ka·jokode, bisong okamara daken, Shillongchi okamara dakeming, jamanchi agana daken, mol·mola daken, de, chingaba kam ka·enga. Dikdiksa dontongchengbo dakgipa. Apsan katta daoba, anga uia, nike daktelgen ine uia anga. Bisong da·o, da·al ibade, an·chingni neng·nikaniko knatima dakna mamungsiba, da·al ibade bisongde, an·chingni agitation-ko, ba an·ching dakgipako, dontongatna mamungsiba, bisongde malmok kasane. Indiba jeba da·si aganenga, list of demands-ko aganjokne. Rakesh Rao-ko aganna nanggen, bini resign ka·ako on·na nanggen, MDC-rangkoba grongna nanggen, ja·man MDC-ko grongna nanggen, ong·jaode MDC-rangde, chingkode grongja, chingade ma·sijam na·song maiko demand dakpilgen bisongde inemung, ikoba aganenga ne. Gnigipa ong·jok, ia council-o ka·giparangko suspend ka·gipa, terminate ka·gipa ra·dopna nanggen, ra·dopna nanggen, reinstate ka·na nanggen aganjok. Gittamgipa bisongni salary-ko name on·na nanggen. Brigipa, aro iakode na·songko, iakoba na·song bilongen nanga. Na·songni ka·kusiakoba nangenga, A·chik jat gimikni ka·kusiakoba nangenga, na·songni krengakoba nangenga. Garo customary law-ko na·songba uia, codification Garo customary law-ko uia. Iko nokmarang baksa asongeba, jinma asongeba, an·ching chanchigimna nangkugen. Aro ini ja·mano Banggal chakatna man·jaaniko dakna nanggen an·ching ne. Uni iakoba gisik ra·pako dakna nanggen. Matchota. Mo, an·ching meeting ro·roaigen, wal·tikaigen, an·chingara maiko agan, chanchi soba rilera agankugenma? Aganjok mo. Dal·giparang mol·molenga ne, APC-kode da·alde so·jawana ne, an·ching law and order-ba an·ching ne, drop ka·atgen ne. Una grine, sakantikon mitela, chakchikgija sokbaanina, anga chanchia knalo sokbaenkon, sokbagenma? Stephen Newar! Stephen Newar! Konrad Newar! Konrad Newar! Konrad Newar! Konrad Newar! Council-de! An·ching Garmisa! Garo Hills District Council-de! An·ching Garmisa! Garo Hills District Council-de! An·ching Garmisa! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik jat! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik jat! Ka·sachakna! Amar a·song! Ka·sachakna! Amar a·song! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! A·chik a·song! Ka·sachakna! Rakesh Newar-ko! Ra·jabo!